Good morning mayam. Ngasigi video se akoigi mayam ne yam irakpa daw yade daw kamaina yahansige kainaga hairakpa yam yawe ko. Ado sigi video se haipetang yingbiyo ko ngasi haidi daw yaba khatang nat daw yahanba khatang nattaba adai imung manungda nungaitaba khottaba husband wife ki mari phattaba khottaba mayam ko. Suguma mayam se phanabagi damakta haitare ko ngasi se sagol se numit ne ko sagol sen se akoina guru gi numit ne haine ko guru se kaino haiba matamda akoigi leiriba graha mapan se ko graha mapan se da akoigi guru sina khwaidagi kani ma sina head haitare ko guru se kemna te Jupiter ni ko haisa ado sigi akoigi guru se guru pharagadi haidi guru gi akoina seba tawbiba natraga guru sigi kainoma tawbiba leiragadi do ngasai gi dosa leiba daw atei atei ngasai gi akoina sani lei khotle ka haiba adumba mayam do loina ngakthokani ko aduna ngasi je kai tawba yagadage haiba do haipetang tabiro ko video se ko ado ngasi je tawgadaba se khitang di thengaina video post tawse ayuk angan bada tawhogadabane aina thengdokhre ko ado hajik 12 tadringai da tawbiba yai ko ahambada kai tawgadabno haibada lafu makhong da ko lafu makhong sida akoigi mai ama duk ama katpiyo ko baro mamang sida yaragadi ngasi se aduga thabak inkhang chathokpa matamda phi hangapan setpiyo thabak arubo ma leye ngasi se ai thabak se chathokke hairagadi ko phi hangapan gumba se setpiba haitare ko aduga sagon sen nga henabadi mayam ama yaurongani adu yaragadi sagon sen simasu nga hen keno tawbiyo ko haidi non veg chabigano aduga kok lubigano aduga phi shubigano ko haidi sagon sen numit sida ko aduga mingonda paisa pithokano khwaidagi maru oiba ko akoigi sagon sen numit sida mingonda paisa pibigano ko hairiba mayam se khatang follow tawbiyo ko haidi si sina changes yamna lakani ko akoigi ngasai gi Saturday akoigi sani leye khotle kaina haiba mayam do adudai shu kokpo oigani ko aduna ngasi ena haidise ahambada kaino da akoigi yum lafu hongnaramgani lafu makhongda maira ama kari ama duk ama kai ama katpiro aduga chathokpa matamda firon hangapan gumba setlaga chatpiro ngasi se paisa nungsa sima mingonda sungpi pibirano yaragadi ko adu si katang kara follow tawbiro ko aduga adum ahongba adum porakani thank you